Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo kabake hangku silang mapangka jumalah karajo di bari bajunjang. Sungguh iyo kabake hangku silang na pangka jumalah karajo di bari ko sarape nyolah angku pengulu nangadang basa batua. Jime sudaro adik kakak ipa jabisan alinan seisi rumanan ko tampe ambo mantan kesama. Indak tak bilang jota to hanyalah pambilang kapato muliakan sambah di panitahan. Sambah dipulangkan kepada Allah, panitahan diparirikan di jemalah angku pengulu nangadang basa batuah ujung panitahan kabake angku. Sepertinya lah kaji yang dipulangkan kabake angku diatih nama memakaikan sepanjang adek nama rungguahi sepanjang pusakku. Silang di bari bapangka jemalah karajo di bari berjuang. Diatih silang mapangka jemalah karajo berjuang. Kok panek namanya Allah perhatian, kok pala namanya Allah berperlindungan. Urusan nawi Allah babari ayi, urusan lita Allah babari nasi. Lah sudah minum je makan lapisannya merokok je makan siriah. Rokok sabatang Allah habis sirah sekapu ya lah masa. Bani kini dek karano dek kami orang Jawa menjelang ampiang menjepui. Agak sepatah duonya Allah bana benar dikatakan. Kau bana namanya di bola lu dan kok kurang bana namanya bertimbang bakaca dan ku sekian kaji di pelanggan